Siz böyle hale spor getirmek yapabiliyor lazım. musunuz günlük Ben hayatınızda? şimdi yapamaz oldum ama şeyde yapıyordum. Öncesinde yapıyordum. Mutlaka cumartesi pazar en azından 6 kilometre yürüyorduk oranda. Mesela oran da çok güzel. Dua ediyoruz oranı yapanlara. 60'lı yıllarda o kurucu rektör Kemal Kurdaş her gelen öğrenciye götürmüş oralarda ağaç diktirmiş. Buradan görünüyor oralar. Evet, Her şöyle. gelen öğrenciye evet. Ve o kadar bir de güzel sıralı dikmişler. Hep diyorduk bu adam cennetlik diyorduk. Yani hatta cenazesine gideceğim yaşlanınca diyordum ama İstanbul'da vefat etti gidemedim. Evet. Öyle büyük bir iş yapmışlar ki o zaman anlatılır gibi değil. İyi ki yapmış. Şimdi orası şeydi, yeşil alan değil betondu. Arkadaki gördüğünüz betonlar gibi betondu bakın.